Bangladesh bai Bharat hani border o kwrak naimwthangwi tongmani jorao Maharani o silai guli nangkha BSF jawan. Border o tamo samung khaina thangtini o guli nangkha? Dol kaisa da nangkha eba kebo themrang rok bai da eba ha aritwi yak tun khlainai rok bai da guli nangkha sai manya kho. BSF jawan guli nangnaini mung Monikundo. Belai kheno halok hamtaya, bono puila Notun Bazar hospital o tubujak kheno belai serious hinwi bono refer khai rohorjakha GB saknai nogo. Aroni taisa bini debra gwla khaklabo guli nangkha hinwi saimankha, tai belai kheno halok hamtaya hinwi koktwma. Obo hai koktwma bai kwrak teibo naimwthang eba tai omo hai patimungno naisernani bagwi bajatwi naichulai tongo police hinwi koktwma. আনা হয়েছে, নাম ছিল মণিকুণ্ড। ওনার গানশট ইনজুরি, নিজে চেস্টে মেরেছে গুলি, ওরা যা বললো। এখন আমরা এখানে ট্রিটমেন্ট দিয়ে, নিউমোথোরাক্স এসছে, সিটি স্ক্যান করিয়েছি। এখন বেটার ম্যানেজমেন্টের জন্য আমরা আগরতলা জিবি হাসপাতালে পাঠিয়েছি। ম্যাম, কোথা থেকে আনা হয়েছে? মহারানী বিএসএফ থেকে আনা হয়েছে, নতুন বাজার হাসপাতাল থেকে আনা হয়েছে। মানে উনি নতুন বাজার হসপিটাল থেকে এনেছে? হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া হয়েছিল, ওখান থেকে রেফার দিয়ে এখানে আনা হয়েছে গোমতী ডিস্ট্রিক্ট। আর কি নাম ছিল ম্যাম উনি? মণিকুণ্ড। বাম দিকে চেস্টে ছিল লাগানো? হ্যাঁ, বাম দিকে চেস্টে ছিল ইনজুরিটা। এখন কি জিবিতে রেফার করেছেন আপনারা? জিবিতে রেফার করা হয়েছে। স্থিতিশীল আছে না কিছু আশঙ্কাজনকই আছে? আশঙ্কাজনকই আছে।